العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Deerɗiraaɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darseeji men caalinooɗe, en janngino hannde e baabuwol ragarewol man, baabuwol 52. O wi: babu karahiyatu salati fil maqabir. Moodiɓɓe luuri pellel genaale ɗum kam ɓii Aadamaajo juulan na? Ɗum ganyaaɗum na? Ɗum haram na? To ɓii Aadamaajo juuli kam, juulde mum sahoto na walla sahataako? Baabuwol man dow ɗon ndarinooɗen. O waddi baabuwol 53, kanngol bo ngol ɗon ɓadotiri be ngola man ɗo. O wi: babu as-salati fi mawadi'il khasfi wal adhab. Walaa seko, ba moodiɓɓe mbi en, geddal to waɗaama haa babal, ngal ƴattoto be babal man. Kanjum waɗi ɓii Aadamaajo to tawi juulurde aartunde haa wuro, to laatake nde ɗon hiɓɓini sarɗiiji juulurde, e maana man sarɗiiji timmidiɗi, ɗum juulurde timmidinde, nde huucitinde gal qibla fakat, liman'en man ɓooci ɓe, juulgo haa maare ɓuran be juulgo juulurɗe garɗe ɓaawo ɗon. Ngam mbooɗeenga ƴattoto, non kalluɗum bo ƴattoto. Kadi, woodi nokkuuje goɗɗe Allahu subhanahu wa ta'ala wi en haa Qur'an, Allah moɗi lesdi, monni woɗɓe lesdi haa ɗon. Allah Ceniiɗo dimbi lesdi her ɗon. Woɗɓe lesdi moɗi ɗum, woɗɓe lesdi wayliti, bana Allah Ceniiɗo wi: "Faja'alna aliyaha safilaha." Ɗum daayaaki sam, her men ɗo ɗon woodi babal har wanno her ɗo hitaande ton go wum haa ɗo. Daayaaki sam, en ɗon, en nannooɓe ɗum, aw jur nder meeɗen fuu nannooɓe babal man. Hooseere non suuri wurtini kuuje goɗɗe feere. To tagu tawaama her babe man ɗo kam, noy juulgo her ɗon bo, no kiita man wa'i? Faamake? O wi as-salatu fi mawadi'il khasfi wal azab. Lesdi moɗi yimɓe haa ɗon man ɗo. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Ɗo kam Qarun. Allah Ceniiɗo wi en annabi Lut: "Fa ja'alna aliyaha safilaha." Nden Allah Ceniiɗo wi: "Inna fi zalika la ayatin lil mutawassimin." Taskitittooɓe fuu to jaali lesdi man ndi nanday be babal feere. Tagu wari tawaama her ɗon juulan na? O wi wal azab, e yangada. Yangada noone feere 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 watta. En ngiinooɓe duuɓi caaliiɗi ɗo, woodi ko ɓe mbi'anno tsunami. Maayo lori ɓaawo, lori ɓaawo, yimɓe ngari ɗon ndari har ɗon ni ngo lorti ngo wari ngo moɗi ɗum. Yo, ko nandi e ɗiɗo, ko nandi e ɗiɗo, naam. Noy juulgo ɗon? O wi: "Wa yuzkaru anna Aliyyan radiyallahu anhu kariha salata bi khasfi Babil." Ɗon inne, o waddi ɗum bi sigati tamrid. Wa yuzkaru, fi'il mabniyun lil majhul. Wa dhukira, wa dhakara non. To o yiɗino hannde haa ɗum latto cahiɗum. Ɗo siga Bukhari, o wi Ali wanyi juulgo haa nokkuure Babila woodi haa pellel Allah Ceniiɗo monno lesdi halluɓe. Izan, noy babal man bo? Ngal hewtinte kangal bo be genaale na? Nder nokkuuje ganyaaɗe na, karmuɗe na, walla? Na'am. Kanjum tammiɗen laarugo haa ɗo, inchallah. Na'am, faddal. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. باب الصلاة في مواضع الخسف والعذاب. ويذكر أن عليا كره الصلاة بخسف بابل. حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تدخلوا على هؤلاء المعذبين إلا أن تكونوا باكين، فإن لم تكونوا باكين فلا تدخلوا عليهم، لا يصيبكم ما أصابهم. O wi: babu as-salati fi mawadi'il khasfi wal azab. Juulgo hannde nokkuure nde Allah Ceniiɗo monni lesdi woɓɓe her ɗon, malla bo Allah Ceniiɗo yangitino woɓɓe her ɗon. Nden o wi en Ali, Allah Ceniiɗo yerdo mo, en anndi Ali jooɗiiɗo Kufa, ɗon Ali maayna. Ali wanyi hannde juulgo pellel Babil. Babil ɗum nokkuure anndaande haa Iraq. Allah Ceniiɗo inniri ɗum haa Qur'an. Izan, nden o fillani en hadisewol Abdullah ibn Umar. O wi annabiijo sallallahu alayhi wa sallam nde ɗonno dilla konu Tabuk. Nde ɗonno dilla konu Tabuk, yaali calaaje yimɓe annabi Saleh. Kamɓe woni Samudanko'en. Kamɓe woni Samudanko'en, bana Allah Ceniiɗo wi en: "Wa ila Samuda akhahum Saliha." Lattake no, Samudanko'en ɓe, ɓe lattake ɗum yimɓe ɓe Allah Ceniiɗo halki. Allah Ceniiɗo yoofi hendu dow maɓɓe, hendu man wari hannde mbari ɓe ɓe fuu. Ɓe lattake ɓe ndaayaaki be Madina annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. To a huuciti woyla, a yehi Madina annabiijo sallallahu, a huuciti woyla, kilomètre 350, a yottoto babe maɓɓe. Kamɓe ɓen Allah Ceniiɗo wiino en ɓe ceha hooseere ɓe ngaɗa suudu. Kadi nde annabiijo yaali ɗon, ɗon yaha Tabuka, ɗum dow laawol, annabiijo wi ɓe: "La tadkhulu ala haula'il mu'azzabin." La tadkhulu, la ɗo nahiya. taata naate dow calaaje yangidaaɓe ɓe ɗo. Idan to o naataay kam, na min baabi awla on juulata ɗon man bo. To o naataay nder calaaje man kam, na min baabi awla on juulata haa ɗon bo. Illa an takunu bakin. To on nasti bo nden kam yaake on on woyooɓe. Fa in lam takunu bakin, to on naa woyooɓe bo, fala tadkhulu alayhi. To on anndi ɓerɗe mooɗon joorɗe, ɓerɗe mooɗon joorɗe, on ngi'i ko Allah Ceniiɗo holli, halki yimɓe, yimɓe on yottinooɓe semmbe maɓɓe, ɓe ceha hooseere, ɓe ngaɗa suudu, ɓe ngaɗa kaza, ɓe ngaɗa, Allah Ceniiɗo halki ɓe be henndu, idan taa naate dow maɓɓe, sey to on ɗon woyooɓe. E to on laataaki on woyooɓe bo, nden bo, nden kam taata naate sam. O wi'i, "Fala tadkhulu alayhim, la yusibukum ma asabahum." Ɗo on ella. Taata hannde ɓerɗe maɓɓe, Allah wi'i, ɓerɗe maɓɓe njooriti kanjum ɗum. Amma Samuda, fa hadaynahum fastahabbul ama alal huda. Min kandi ɓe, amma ɓe cuɓi mbumɗam dow kanda. Idan kamɓe ɓe mbi tapaare ɓe cappi, ɓe mbi sey to a wurtinani min ngeelooba her tapaare nde ɗo. Allah Ceniiɗo wurtini ngeelooba go. Ngeelooba go wartani ɓe ɗum jarraba. Ɓe lorti ɓe pe'i nga. Idan taata koy jooral ɓernde, keɓngal ɓe ngal, onon bo heɓa on. Asee, yiigo yedduɓe, jooɗodaago be maɓɓe, yerdo kuugal maɓɓe man ɗo, kanjum man bo ɗum masiibo. Idan, ko po'eten her ɗo kam, laatake nder babe ganyaaɗe, babe ganyaaɗe, en anndi babe jeeɗiɗi laati kanje wi'ete ɓii Aadamaajo juulata her ɗon. Aran man kam en anndi jiddere, en anndi hannde caka laawol, en anndi dow suudu Kaaba, en anndi genaale, en anndi ɓaawo suudu, en anndi hannde, aywa. Naam. Tayyib. Idan ɗo bo hewtinte be man, kanjum bo nokkuuje ɗe Allah Ceniiɗo halki yimɓe. Naam. Sawa'un ɗum ɓadi ɗum, ɗum daayi ɗum, babal anndirangal be geddal, ɓii Aadamaajo yaawata, sey to kadi en canjan babal man ngal warta juulurde. Amma masalan, ɓe ngara hannde ɓe ngama har ɗon, janngo bo ngaron juulon ɗon, janngo bo ɓe ngara ɓe ngama ɗon, ɗo kam ɗum huunde wanyaande, haani pintani non man ɗo, deerɗiraaɓe. Naam. باب الصلاة في البيعة. نعم. وقال عمر رضي الله عنه: إنا لا ندخل كنائسكم من أجل التماثيل التي فيها الصور. وكان ابن عباس يصلي في البيعة إلا بيعة فيها تماثيل. Baabuwol 64ɓol, o wi'i: Baab as-salati fil bi'a. Juulgo her pellel Yahuuda en ndewata. Yani, Nasaara en ɓe mbi'a rewirde muuɗum kana'is, kanisa. Yahuuda en bo ɓe mbi'a ɗum bi'a, ɗum garɗum her Qur'an. No kiita juulgo man, no kiita juulgo man? O wi'i, wa qala Umar radiyallahu anhu, Umar wi'i: "Inna, minon, la nadkhulu kana'isakum." Min naatata dewitirɗi mooɗon onon Nasaara en. Ko waɗi? Min ajli tamathil allati fiha suwar. Ngam hannde, labbi darnuɗon nder ɗon ɗo kanji ɗin katta min. Na babal man ngal comngal. Lakin onon ɓen comni ngal be ko ngadduɗon ɗum ɗo. Naam. Wa kana Ibnu Abbas yusalli fil bi'a. Ibnu Abbas laatake no ɗon juula hannde nder hannde rewitirdu Nasaara en, Yahuuda en. Illa bi'atan fiha tamathil. Sey to laatake rewirdu maɓɓe ndu ɗo labbe ɗon dari ɗon, labbi ɗon dari ɗon, ɗo kam nden kam o juulata. Amma to laatake sokru kam, o huucita qibla maako o juula. Naam, naam. حدثنا محمد قال أخبرنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن أم سلمة ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم كنيسة رأتها بأرض الحبشة يقال لها ماريا، فذكرت له ما رأت فيها من الصور، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أولئك قوم إذا مات فيهم العبد الصالح أو الرجل الصالح بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور، أولئك شرار الخلق عند الله. Nden o fillani hadiisol Ummi Salama ngol caalinongol ko saali. Ummu Salama o, innde maako Hind. O laatake no kanko o nder hannde ferɓe njaano Habasha. Kanko e goriiko ɓe njaaduno ton. Nden o laati goriiko nde maayna Annabiijo sallallahu alaihi wasallam te'i mo. Nden o wi'i Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, yaake wi'no ɓe njaha Habasha ɗum, o wi'i Annabiijo ɓe ngi'no rewirdu Nasaara en. Rewirdu Nasaara en, ndu o yi'i ɗum haa lesdi Habasha. Rewirdu ndu ɗon ɗon wi'e Mariya. Fa zakarat lahu ma ra'at fiha min as-suwar. Innani Annabiijo sallallahu alaihi wasallama hannde diga desenji, diga hannde labbi darinooɗi nder ton man ɗo. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabiijo wi'i mo: "Ulaa'iki, ɓeya to, qawmun, ɗum yimɓe, iza mata fihimul abdu salih, to hannde jeyaaɗo wooɗa kuuɗeejo maaynaama, awir rajulu salihu, malla bo gorko wooɗa kuuɗeejo, banaw ala qabrihi masjida. Ɓe maha hannde ɗo hawriire maako juulurde. Wa sawwaru fihi tilka suwar. Ɓe cuurɗina hannde suuraaji ɗi ɗo bo, sawa'un ɓe ndesina ɗi, ɓe ngaɗa ɗi, ɓe ceha non ɓe ndarna. Nden Annabiijo wi mo, "Ulaika shirarul khalqi indallah." Ɓee ɗo kamɓe ɓurata hallugo tagaale fuu her Allah ceniiɗo. Idan, nde ɓe halla tagaale en kam, kuuɗe ɓe ngaɗi bo ngam kuuɗe kalluɗe ɗen waɗi ɓe halla tagaale en. Idan, ko ko'eten her ɗo, rewurdu nasaara en, ɓii Aadamaajo juulɗo to ɗo nyaama, illaama. Heɓay babal har juula, juulan her ɗon, amma fanno fotooji ngalaa har ɗon. Amma fanno fotooji ɗon kam, walaa no o juulda. Maana man na o huucita gal qibla maɓɓe, o huucita gal qibla meeɗen. To lattake walaa fotooji kam, to o ɗo nyaama, huunde an dooli mo, walaa baraware, sey non non. Ɗo ka hatta mo juulgo her ton, juulde maako sahoto, be lattoto ɗum ganyaaɗum fuu. Ngam Buhari haa soggata ɗum ɗo fuu, o soggana en babe karamɗe be babe lattiiɗe ganyaaɗe. Maana man goɗɗo wi'ata, to ɗo nyaama kam, nden kam ndikka jooɗo juulay non. La, to ɗo nyaama kam, ko ɗon man bo juulan, lakin fotooji kam, imma ɗi iggine, malla bo ta goɗɗo huucita gal maaji. Naam. باب. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن عائشة وعبد الله بن عباس قالا: لما نزل برسول الله صلى الله عليه وسلم طفق يطرح خميصة له على وجهه، فإذا اغتم بها كشفها عن وجهه، فقال وهو كذلك: لعنة الله على اليهود والنصارى، اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد، يحذر ما صنعوا. Naam. Waddi baabuwol fahin, tokkingol dow ɗo baabuwol 66. Baabuwol, hadiisewol Aisha be Abdullah ibn Abbas. Ɓe ɗiɗo fuu ɓe mbi, lamma nazala bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nde hannde maayde jippani Annabiijo meeɗen sallallahu alaihi wasallam. Nde hannde nyaw teddi dow maako, ɗafiqa, Annabiijo nasti. Ɗafiqa nasti, ɗafiqa ɗum fiiliwol anndaangol min af'alil muqaraba, yimɓe nahwu mbiyata en. Naam. Annabiijo naati yatrahu, ɗo sakkina khamisatan, leppol. Khamisatan lahu, leppol maako, ala wajhihi, o hoo'a leppol o suddo yeeso maako. Fa iza ightamma biha kashafaha an wajhihi. To ngol sukki mo, walla bo o fiɓorake be maagol, itta leppol go. Faqala wa huwa kadhalik. Annabiijo o dow maaygo ɗum o wi, "La'natullahi alal yahudi wan nasara." Daayaago hinnaye Allah dow Yahuuda en be Nasaara. Naaloore Allah tino tabiti dow Yahuuda en be Nasaara. Ko waɗi? Ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid. Ɓe jogitake hannde genaale annabo en maɓɓe ɗum juulurɗe. Maana man, Annabiijo ɗo sappo sahaabo en, ɗo rentina ummaatoore muuɗum fuu. Ko to mi maaynaama bo, taata ngaɗe yenaande am kam juulurde, ngam ndaa Yahuuda en be Nasaara kam ko ɓe ngaɗi, naaloore tabiti dow maɓɓe. Faamake? Idan, pilloowo wi, aw Aisha wi, yuhadhdhiru ma sana'u. O ɗon rentina ummaatoore maɓɓe ko ɓe ngaɗi. Idan, hannde lattake annabo en haɗaama kam, min baabi awla, moodiɓɓe bo haɗaama, laamiiɓe bo haɗaama, e non alaji en jawmu ceede en bo haɗaama, to alaji maaynaama yimɓe waɗa ɗum her juulurde mum, ɗo bo ɗum latti ɗum kuuje kaɗaaɗe har meeɗen deerɗaaɓe juulɓe. Naam. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قاتل الله اليهود اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. Naam. Ɓesda fahin hadiisewol Abu Hurayra, her to warno la'ana. Allah cenɗo naali Yahuuda e Nasaara. Ɗo bo qatala Allahu al-yahuda wan nasara. Qatala be la'ana bi ma'ana go'otel. Lakin sanjugo lafazuuji man, Allah ceniiɗo naali Yahuuda en e Nasaara en, ngam ɗume? Ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajida. Ɓe jogitake genaale annabo en maɓɓe ɗum juulurde. Ma'ana, ase annabo en maɓɓe kannooɓe ɓe huunde man. Ɓe kaɗaaɓe huunde man non, ɓe annabo en haɗɓe, ɓe lorti ɓe ngaɗi nde. Ni kam bana foondirango annabo en go. En anndi ɓii Aadamaajo to foondirani annabiijo bo, o foondirani Allah cenɗo. Inna allazina yuhadduna Allaha wa rasulahu, na'am, lu'inu fid dunya wal akhirah. Idan, ɗo waɗi sababu Allah naaliri ɓe, daayitini ɓe hinnaye muuɗum, huunde nde ɓe kaɗa, ɓe ngaɗi nde ngam giɗaade nafsu maɓɓe, ngam jagnugo Seyɗan. Idan ɗo fuu rentingo en kuugal man. Foti goɗɗo ƴama wi'a, hi, annabiijo sallallahu alaihi wasallam na yenaande muuɗum ɗon hannde her juulurde muuɗum. Foti goɗɗo ƴama jawaabu man, annabiijo, yenaande mum wonay her juulurde muuɗum. Yenaande mum wonay her juulurde muuɗum. Annabiijo saare muuɗum lattake non, to a wurtake saare annabiijo ni a nasti juulurde. To a wurtake saare annabiijo sallallahu alaihi wasallam, a nasti juulurde, ni ɗum waano. Ni ɗum waano. Nde zaman Walid ibn Abdul Malik ɓesdi juulurde annabiijo sallallahu alaihi wasallam, nastini cuuɗi rewɓe annabiijo sallallahu alaihi wasallam nder juulurde bo, hawrire annabiijo kam nastay. E haa hannde bo goɗɗo fotaay daro tiito dow hawriire man juula. Ɗum heɓataako. Heɓataako. Kanjum Ibnul Qayyim wi: "Fa ajaba rabbul alamina du'aahu wa ahatahu bi thalathatil arkani." Idan, juulurde Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam heddugo saare mum be juulurde muuɗum. Naa juulurde nden, naa ɓe uwi Annabiijo ngam juulurde muuɗum. E ɓii Aadamaajo hannde nufataako bo to ummake dillan Madina, julɗo yahan Madina wi'ata mi nufake haa mi yaha mi juuro hawriire Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Nufoto kam e juulurde Annabiijo, kanjum Annabiijo wi: "La tushaddu rihal illa ila thalathati masajid." Goɗɗo hoo'a waɗa sak muuɗum, haɓɓa donngal muuɗum, dillan juulurde, ɗum dagataako haa diina Silaama kam, sey to juulurde tati: juulurde Makka, juulurde Madina, be juulurde Almasjidul Aqsa. Nufiiɗo Madina fuu, nufaye mum kam juulurde Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. To yehi ton, yottoto juuro Annabiijo sallallahu, amma naa nufaye muuɗum yahgo juuro Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Non kam shar'aaka. Annabiijo bo uwaaka nder juulurde muuɗum. Annabiijo kam her suudu muuɗum uwa, naa kanko tan bo, kala annaboojo fuu her maaynaaɗo ɗon uwete. Kanjum waɗi bana tammiiɗen janngugo to Allah Ceniiɗo muuyi, Annabi Muusa alayhi salam, nde be yimɓe maako, o wemba be yimɓe maako, o yeli Allah Ceniiɗo yaara mo haa lesdi ceniindi, ɓe uwa mo her ɗon. Lakin nde nder wembere ɓe ngoni, ɓii Aadamaajo to wurtake konu, to wurtake hannde jihaadi, to wurtake ribaat, her maayi fuu pellel man ɓe uwata ɗum. Kanjum waɗi Annabi Muusa tori Allah Ceniiɗo ɓadina mo lesdi ceniindi, deydey to a fiɗini a yottoto. Ɗo Allah Ceniiɗo ɓadini mo non, o egginaaka o hoora haa lesdi ceniindi, ngam haa o maaya pellel ngel o tokkino laawol haa o yinno yottaago. Yo, ɗo o maayna kadi, ɗo o uwa Annabi Muusa alayhi salam, bana deerɗiiko Harun bo artino mo maaygo. Idan annaboojo fuu her maayiɗo pellel man ngel ɓe uwata ɗum. Ɗo nder keeraruyeeji annabo'en, annaboojo fuu her o maayiɗo ɓe eggintaa mo ɓe njaara mo babal feere. Eggintaa mo ɓe njaara mo babal feere. Ɗo latti annabiijo meeɗen uwa her maaynaaɗo. Naa ɗum sunna maako tan, kala sunna annabo'en fuu, annaboojo fuu her maaynaaɗo eggintaake babal man yaare babal gongal feere. E nden hannde nde juulurde mawni, mawnina bo, saare annabiijo sallallahu alayhi wasallam jiha maare naati nder juulurde ni. Amma naa annabiijo uwaama haa nder juulurde muuɗum, sakko yimɓe kujjoro non man, e ngadda ngoɗka feere bo maha dow ɗon. En ngi'i ɓe hadiiseeji ɗi fuu ndentini en ɗo man ɗo. Masala ngoɗka feere ɗon ɓadii ka haa ɗo, ɗuuɗɗum ko ngi'eten waane maayi, ɓe ndonake ɗum diga Faransa, ɓe ngartiri wayne waɗi kaza, ɓe, na. Masala njuutka, masala njuutka, en tammi hannde laargo ka to Allah Ceniiɗo muuyi nder joole meeɗen, inchallah. Na. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا هشيم قال حدثنا سيار هو أبو الحكم قال حدثنا يزيد الفقير قال حدثنا جابر بن عبد الله قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعطيت خمسا لم يؤتهن أحد من الأنبياء قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، وأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصل، وأحلت لي الغنائم، وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة، وبعثت إلى الناس كافة، وأعطيت الشفاعة. Baabuwol 66, Imaamul Bukhari waddani en, bana ko anndira, o waddi kuuje keeraaɗe, nden o waddi huunde huumnde. Kanjum o wi: باب قول النبي صلى الله عليه وسلم, baabuwol konngol annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi: جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. Lesdi ndi ndi fuu, ndi waɗanaama yam ɗum juulurde, ɗum huunde senoraago. Ɗum juulurde, ɗum huunde senoraago. Idan lattaago hoytimma diina Silaama. Kala huunde sannde fuu, koyɗum haa diina Silaama. Kadi lesdi ndi ndi fuu, ɗum juulurde, ɗum huunde senaago. Nden o fillani en hadiisewol Jabir ibn Abdullah. O wi annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi: أعطيت خمسا. Allah Ceniiɗo hokki yam kuuje jowi. Maana man kuuje jowi ɗe, naa min tan, min be ummaatoore am fuu. لم يؤتهن أحد من الأنبياء قبلي. Gooto nder annabo'en fuu hokkaaka kuuje jowi ɗe ɗo. Gooto nder annabo'en fuu, en anndi woodi ko wiyete annaboojo, woodi ko wiyete annaboojo nelaaɗo. En anndi annaboojo e annaboojo nelaaɗo. To en mbi annaboojo, ɗum daraja. Annaboojo nelaaɗo ɓuran hannde annaboojo. Nder annabo'en nelaaɓe bo ɗon ɓurtindiri. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. Ɓeya to nelaaɓe min ɓurni yoga maɓɓe dow yoga. Idan annaboojo fuu hokkaaka kuuje ɗe ɗo, lakin to lafazu man wari annabi, moftan be nelaaɗo fuu. Her ɗo annaboojo be annaboojo nelaaɗo fuu. Taata goɗɗo wi'a, "A'a, annabo'en nelaaɓe kam nasta her ɗo." La, annaboojo be annaboojo nelaaɗo fuu. Annabiijo wi mi ɓurnoraama be kuuje jowi. Riwaya ngonga bo waddi, Hannde kuuje jeego, idan, woodi ko moodiɓɓe usul fiqh mbiyata, al adad la mafhuma lahu. Al adad la mafhuma lahu. Idan, annabiijo wi, "Nusirtu bir ru'b masirata shahr." Mi hulniraama, mi walliraama be kulol deydey lewru. Maana man, to goɗɗo nanan hakkunde annabiijo sallallahu alayhi wa sallam be konneejo maako lewru, o ɗon hultori annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗo ɗum huunde nde annabiijo sallallahu alayhi wa sallama heerora dow annabo'en woɗɓe feere ko saalino. En anndi, en ngiino ɓe Fir'auna ko waɗi annabi Muusa alayhi salam. En ngiino ɓe Namrud ko waɗi annabo'en woɗɓe. En ngiino ɓe hannde laamɓe ko nganno annabi Isa alayhi salam. En ngiino ɓe Yahuudu'en ko ngaɗ. Idan annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, konneejo maako be maako lewru ɗon huli mo. Hakkunde maɓɓe lewru, deydey ko njahata lewru ɗo huli mo. Ɗo go'o. O wi, "Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura." Allah Ceniiɗo waɗani yam lesdi bo ndi fuu ɗum juulurde e ɗum huunde senaago. "Wa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salatu falyusalli." Ko moye nder ummaatoore am juulde hewti ɗum, yo o juul. Wiyataake pellel kazayel ngel doole sey kaza. Na'am, en anndi walaa seko, ɓii Aadamaajo to ɗon wondi be juulurde, yahgo juulurde man ɗo, ɗum woodi mbarjaari mawndi. Goɗɗo ɓaŋta kosngal, ɓe mbinndana ɗum daraja. Ɓaŋta, jippina kosngal, ɓe limana ɗum zunuuba. Wara juula be jama'aare, heɓa mbarjaari diga 25 haa yahgo 27. Lakin, ɗo kat to goɗɗo man o ɗon jooɗi, o ɗon mari, o walaa geldol. Lakin to woodi geldol fe'ani mo, pellel ngel o woni fuu he'anan mo. Haa diina Silaama kam wi'ataake sey nokkuure kazaare o yahata o juula, non man he'anan mo. Annabiijo wi, "Falyusalli", yo o juul. "Wa uhillat liyal ghanaim." Ndaalaaguuji ndagnanaayam. Ko woni ndaalaagu? Hannde jawdi lattini ndi heeferɓe ndoggata ɗala. Ndi ɗattake no, daganake no annabo'en fuu. Ɓe ndoggi ɓe ɗali ndi, jawdi ndi ɗo bo daganake yam. Annabiijo wi, "Wa kana nabiyyu yub'athu ila qawmihi khassa." Kala annaboojo fuu ɗonno nele haa yimɓe mum tan, haa yimɓe mum tan. "Arsalna Musa ila qawmihi wa ila Thamuda." Kala annaboojo fuu her yimɓe mum tan, ko woɗɓe kam ɗon ngedda Allah gal ɗo bo o nelaaka her maɓɓe. Lakin annabiijo meeɗen sallallahu alayhi wa sallam wi, "Wa bu'ithtu ila nnasi kaffa." Mi nelaama haa yimɓe fuu. Yimɓe fuu mi nelaama haa muuɗum. Idan diina Silaama ka heeroraaki be lenyol Arab'en, innama ɗum diina kuɓka ka yimɓe fuu, kuɓka ka yimɓe fuu. E ko haa nder hakkilo non bo en paaman non, annabiijo men lattake kanko woni ragare annabo'en, idan nde ɗum nelal ragarewal, kangal tammi luttugo haa nyande darngal, doole sey ngal latto ngal huuɓana yimɓe fuu. Na'am. Nden annabiijo timmitini hannde e keeraruyeeji ɗiɗo, ɓe "wa u'titu shafa'a." Mi hokkaama ceeta. Ko woni ceeta? Ɓe mbi talabul khayri lil ghayr. Ƴamana tana maaɗa hayru, ɗum woni ceeta. Ƴamana tana maaɗa ngayru. Bani woodi ko wiyetee witr, kanjum woni gootel, woodi ko wiyetee shaf'u, kanjum woni ɗiɗi. Idan ƴamɗe ma be ƴamɗe tana, kawton ɗum, ƴamon hayru, talabul khayri lil ghayri. Ƴaɓɓango tana maaɗa hayru. Ko woni ceeta annabiijo meeɗen sallallahu alayhi wa sallama, bana hadiseeji goɗɗi feere mbangini ɗum. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi kala annaboojo fuu hokkaama do'a njaabeteeka. Do'a kaa ɗo kam ɗum do'a njaabeteeka. Kadi kala annabo'en fuu njaawi ndo'i ka haa duniya ɗo. Njaawi ndo'i ka haa duniya ɗo. Annabiijo meeɗen sallallahu alayhi wa sallama bo sigi do'a kaa ɗo sey nyande alaahira. Sigi do'a ni njaabeteeka kaa ɗo, annabiijo siga haa nyande alaahira. Ɓe ɗo o sigani ka, o sigani ka ummaatoore maako. Ummaatoore man nde fuu na, o sigani ka lattiiɓe maayɓe ɓe tuubaay. Goɗɗo annabiijo, ummaatoore annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o biiɗo la ilaha illallah, hoddirooje koddirani mo, o maayi o tuubaay. Kanko o annabiijo sallam sigani do'a njaabeteeka kaa ɗo. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam waɗi ka kadi do'a kaa ɗo, do'a annabiijo lattiika ka ceeta annabiijo sallallahu alayhi wa sallam kaa ɗo, kanjum annabiijo wi, "Shafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Ceeta am hannde ɓiɓɓe Aadama'en yedduɓe nder ummaatoore am, kanjum wi'ete do'a annabiijo lattiika. Do'a ka kam kala annaboojo fuu Allah Ceniiɗo biiɗo mo do'a kaza ngoota ka kam mi jaabante ka. Idan annabiijo meeɗen nder hikma muuɗum jo'ini ka haa nyande darngal. Nder woodgo tasarrufu annabiijo sallallahu alayhi wa sallam waɗani ka yedduɓe Allah. O waɗanaay ka woɗɓe, ngam woɗɓe kam ngalaa haaje maaka nyande man. Annabiijo waɗani ka yimɓe yaake yimɓe fuu marata haaje maaka. Ngam nyande darngal, la malun wala banun, walaa jawdi walaa ɓikkon. Idan annabiijo waɗani do'a kaa ɗo, ɗo on faamnata en ase bil mu'minina ra'ufur rahim. Annabiijo o haa mu'mini'en o enɗoowo, o kinnoowo. Idan ɗo woni hinnaye annabiijo meeɗen sallallahu alayhi wa sallama be hannde mu'mini'en. Mi anndaa en darto her ɗo na walla ko en waɗ ko goɗɗo na. Bismillah, faddal, faddal. باب نوم المرأة في المسجد. حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة أن وليدة كانت سوداء لحي من العرب فأعتقوها فكانت معهم. قالت: فخرجت صبية لهم عليها وشاح أحمر من صيور. قالت: فوضعته أو وقع منها، فمرت به حدياه وهو ملقى، فحسبته لحما فخطفته. قالت: فالتمسوه فلم يجدوه. قالت: فاتهموني به. قالت: فطفقوا يفتشون حتى فتشوا قبلها. قالت: والله إني لقائمة معهم إذ مرت الحدياه فألقته. قالت: فوقع بينهم. قالت: فقلت: هذا الذي اتهمتموني به زعمتم، وأنا منه بريئة، وهو ذا هو. قالت: فجاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسلمت. قالت عائشة رضي الله عنها: فكانت لها خباء في المسجد أو حفش. قالت: فكانت تأتيني فتحدث عندي. قالت: فلا تجلس عندي مجلسا إلا قالت: ويوم الوشاح من تعاجيب ربنا، ألا إنه من بلدة الكفر أنجاني. قالت عائشة: فقلت لها: ما شأنك لا تقعدين معي مقعدا إلا قلت هذا؟ قالت: فحدثتني بهذا الحديث. Baabuwol 67, o wi: باب نوم المرأة في المسجد. Baabuwol ɗaanaago debbo her juulurde. En anndi debbo kam naa ba gorko. Gorko kam ɓurnal fuu laatoto ceniiɗo. Sey to ni hannde janaaba fe'ani mo, ɗum bo Allah ceniiɗo haɗi en jooɗaago nder juulurde, sey to goɗɗo saaloto laawol tokkoto ngol ɗo tokkoro ɗo. Lakin debbo kam en anndi to o derke kam maranna aada maako wartan, en anndi. Naam. No kiita jooɗaago maako haa juulurde, debbo bo jooɗoto haa juulurde ba gorko na? Naam. O wi: باب نوم المرأة في المسجد. Ɗaanaago debbo haa juulurde. To o ɗaanake kam, من باب أولى o jooɗoto. No kiita man? Ɗum dagoto na ɗum dagataako? Naam. Ko saalino kam fuu en janngino kiitaaji juulurde, en janngino kiitaaji nokkuuje ɓii Aadamaajo juulata. Jotta debbo bo to be al'aada bo jooɗoto nder juulurde walla jooɗataako? Umuman, o waddani en qissa. Qissa kaa ɗo, hadiisewol Aisha qissa, o wi: أن وليدة, dimɗinaaɗo goɗɗo. Ko woni walid, yani ɓii Aadamaajo yimɓe mara hannde daada maako, o wara o danyi her muuɗum. كانت سوداء لحي من العرب. Debbo o laatake ɗum debbo ɓaleejo haa lenyol Arab'en. Haa ɓaleejo ɗo ndaroɗen ma seeɗa. Naa kala ɓaleejo fuu maccuɗo, bana yimɓe cuurɗinta. Ɓey en puɗɗani ɗum yimɓe, sey ɓaleeɓe laatoto maccuɓe ɗum ɗo. A tawan goɗɗo ruminkeejo, tawa o maccuɗo, farisinkeejo, tawa o maccuɗo, tawa, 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 tawa. Ɓey en puɗɗi ɗum? Ɓe mbi Romain'en puɗɗi ɗum. Puɗɗi waɗgo hannde ɓaleeɓe ɗum tan wi'ete maccuɓe, cuurɗini yimɓe, kañum'en ɓen woni maccuɓe. Nden ɗum yehi nder hakkilooji yimɓe, kala maraaɗo kam fuu ɗum ɓaleejo. Lakin naa non. Haa diina Silaama kam, goɗɗo on caliiɗo diina, haɓre waɗi hakkunde juulɓe be heeferɓe, ɓe nanngi mo haa haɓre man. Kanko wi'ete maccuɗo. Naa bana hannde yimɓe cuurɗinirta masalaaji man ɗo. Idan, debbo o ɗo o laatake no o maraaɗo حي من العرب، فأعتقوها. Be jaahiliya, be heeferɓe fuu ɓe ndimɗini debbo o. فكانت معهم. Ɗum wondi be maɓɓe. قالت, debbo o wi Aisha: فخرجت صبية لهم عليها وشاح أحمر من صيور. Ɓinngel maɓɓe, lenyol rimɗinɓe mo ɓe, na o ɗon wondi be maɓɓe, jonta kam walaa, so naa batte rimɗingo tan. Naam. Ɓinngel pamarel wurti, ɓinngel ngel ɗo ngel ɗon mari koɗel. Naam. عليها وشاح أحمر من صيور. Ɓinngel ngel ɗon mari koɗel, koɗel ngel ɗo ɓe ɗon ngaɗani ngel hannde kuƴe, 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 amma ɓoggol man من صيور, laral boɗewal, laral boɗewal. Faamake du? قالت فوضعته أو وقع منها. Maraaɗo o, o wi ɓinngel go itti koɗel go wallini, malla bo koɗel go ta'i do'i. Ngel do'i, o wi, فمرت حدياة وهو ملقى. Ɗon ni silde yaali. Silde yaali, haa mi laara derke'en ɗo na walaa mo anndaa silde. Naam. Silde yaali, وهو ملقى, koɗel go ɗon do'i. Ndaa koɗel, laral maagel hannde, laral cewngal boɗewal. Ndaa hannde kuuje ɗon ɗelkita dow koɗel ngel ɗo. فحسبته لحما فخطفته. En anndi silde, yikki ɗum kusel, tammon ɗum kusel waali ɗon wari wifti. Taari ni, leeri, leeri ni wari wifti banni. قالت فالتمسوه فلم يجدوه. Maraaɗo go wi, yimɓe go ɓe ɗaɓɓiti koɗel go ɓe tawaayi ɗum. قالت فاتهموني به. Nden kam na ɓaleejo ɗo ni hoo'i, kanko ni hoo'i, kanko, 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 kanko na. Qalat fatafiqu yufattishun. Ɓe naati ɓe ɗon linyammi, hatta fattashu qubuli. Ko hande farji maako ɓe njehi ɓe linyi ɓe ndaari. Ɓe yiɗi o sigi her ton. Na'am. Qalat wallahi inni la qa'imatun ma'ahum. Ɗo ni o wi Allah wonori o ɗon dari be maɓɓe. Iz marratil hudayyat fa alqathu. Ɗon ni siilde go taari tawi naa ɗum kusel lorti warti babal go yofti koɗel go, do'i ngel. Qalat fa waqa'a baynahum. Ɗon ni koɗel go do'i caka maɓɓe. Qalat fa qultu, korɗo go wi mbiimi ɓe, hadha alladhi ittahamtumuni bihi. Ɗum hande tuumirɗon yam, za'amtum wa ana minhu bari'a. On aaƴi min hoo'i alhaali bo mi laaɓɗo. Wa huwa dha huwa, ndaa ngel bo. Qalat fa ja'at ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nden hande nde ni banni waɗi, hande moƴƴere Allah moƴƴani mo ɗo, o wari her annabiijo fa aslamat, o silmi. Qalat Aisha, Aisha wi fa kana laha khiba'un fil masjid. Lattake no o woodi laymaaru haa juulurde. Yani, o wari o silmi, o jooɗi her juulurde annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Aw khifshun. Khifshu ɗo ɓe mbi ɗum khiba kam laymaaru. Khifshu bo suudu ɓe ngaɗano ɗum be hande laral, be laral. Qalat fa kanat ta'tini fa tahaddathu indi. Aisha wi o ɗon wara her annabi har muuɗum, o yewta. Qalat Aisha wi fala tajlisu indi majlisan illa qalat. O jottaako ni, sey to o lorni baytuwol ngol, wa yawmal wishahi min ta'ajibi rabbina ala innahu min baldatil kufri anjani. Wa yawmal wishahi, o wi'ay. Siftor hande nyande koɗel. Min ta'ajibi rabbina, kayeefiji Jawmiraawo amin, ala innahu, ala nane ande, innahu Jawmiraawo o, min baldatil kufri, wuro keferaaku, anjani, o hisni yam. Yani, babal haala mettuka waɗi mo, o eggi ngal. Yimɓe diina kalluka o wonno her muuɗum, o sanji diina ka be diina mbooɗka. Ɗo, qalat Aisha, fa qultu laha ma sha'nuki? Wan ma, me woni fii maaɗa? La taq'udina ma'i maq'adan illa qulti hadha. A jottaako ni sey mbi'a banni. Qalat fa haddathatni bi hadha al hadith. Yewti yam ngewta ka ɗo kadi. Idan, mahallu shahid har ɗo, debbo o ɗo, o mari suudu her juulurde, annabiijo sallallahu alaihi wasallam haɗaay mo. Annabiijo qirritiiɗo bo, ɗellitiiɗo ɗo ɗon. Idan, ko lattake juulurde ɗum pellel ceningel bo, lakin to woodi geldol waɗi, foti debbo wona her juulurde haa hande nyande heɓi babal. Na'am. To lattake wala fitina fe'oto her ɗon kam. Lattake wala fitina waɗete her ɗon kam. Ɓadima tema ndikka daroɗen her ɗo, inchallah. Timmitinen baabuuji garanɗi, inchallah.